Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga anubenesha. Nous vous saluons dans le précieux nom du Seigneur Tudi Jésus-Christ. tunuela muoyo mu dina dia mukalenga dia mushinga dia musungidi mukalenga wetu Yesu Kristo. Jésus, c'est le seul Seigneur que nous avons. Yesu ki mukalenga umuhele utudi nenda. C'est le seul Dieu adorable. Ki Nzambi umuhele wa kukukuila. Et nous sommes toujours reconnaissants quand nous avons une opportunité de venir à l'église pour communier autour de la parole. Ne tudi tumuela twasakidila hatudi ne mpunga wa kulua kudia tshibalu kudi dia Nzambi. Et c'est pourquoi nous devons toujours lui rendre des actions de grâce. Ke bualu kayi tudi amu ntshia mua kumusakidila. Nous allons juste reprendre Matthieu chapitre 5. Ni tuikala mua kuambulula Matayi chapitre mwitanu. Voyant la foule, Jésus monta sur la montagne. Yesu mumana kumona musumba ekubanda kumukuna. Après qu'il se fut assis, ses disciples s'approchèrent de lui. Hanyuma hamumana kusomba kiba bayidi bende kusemena habuhi nende. Puis, ayant ouvert la bouche, il les enseignant et dit, Wakakangula mukana mwenda ne kubalongesha ne kubambile ne. Heureux le pauvre en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Bayakalengela ngaba badi bahela mu nyuma wala bwa bukalenga bwa mujulu mbwabo. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Bayakalengela ngaba badi bobungama wala bwa nibikala mwa kusambibwe. Heureux les débonneurs, car ils hériteront la terre. Bayakalengela ngaba badi kabadi bayakalengela bwalu bwa nibikala mwa kuhiana bwakana. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Bayakalengela ngaba badi ninzala ni bo, badi ninzala ni nyota ya bwakana bwalu bwa nibikala mwa kukuchishibwe. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Bayakalengela ngaba bena lusa bikala mwa kuheta luse. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Bayakalengela ngaba badi ni mioyo mikezuka bwalu bwa nibamona Nzambi. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Bayakalengela ngaba badi bikala bena jitalala bwalu bwa nibikala mwa kubijibwe na bana ba Nzambi. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Bayakalengela ngaba badi bubakengesha bwa bwakana bwalu bwa bukalenga bwa mujulu mbwabo. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Bajakalengela ngaba bikala bu mwa kukengesha, bikala bu mwa kushiha, ni bikala bu mwa kwamba malu mabi wonsu bwa bwalu bwanyi. Réjouissez-vous, soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux. Est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Chonko mukai ni ikalai bajakalengela bwalu bwa jenu jifutu ni dikala jinene mujulu kimuji binunku mwakakengesha bu ba profeta bavu bajanjila kumpala kwenu. Matthieu 11. Matayi chapitre wa dikumi ni umwe. Commençons verset 2. Verset mwibiji. Jésus, ayant entendu parler dans sa prison des œuvres du Christ, lui fit dire par ses disciples, es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en entendre un autre? Jésus leur répondit, Kubanda munene. allez rapporter à Jean ce que vous entendez et ce que vous voyez. Aino ambile yona bino di bumva ni bino di bomona nenu mesu. Les aveugles voient, le boiteux marche, les lépreux sont purifiés, les sourds entendent, les morts ressuscitent, et la bonne nouvelle est annoncée aux pauvres. Mpudi machinye idi yumvo ne bafo badi babika ni lumu lwimpa nye badi balukobola balwambila bahela. Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Waja kalengela ngewu wikala mema chiji boja chilendu ishikudiyi. Seigneur, notre Dieu et notre Père, Amen. tu dis tusemena habwipi ni nkwasa webo wa ngasi ni waluse Hallelujah. munda mwa dinde mu bwalu bwa twakamene kumanye ni kuji wewe mfumu wa bukole bonse ni nzambi wanyi kikuji lupandu kikuji moyi kikuji busungidi nashe kujimija kwa mpekatu yetu. Amen. Nzambi wa mudiolu itabusha kuluse lwebe lukala hambi jipetu bwa kwangata mpekatu yetu yonse kwele mumbu wa chipwa moyi wa maisha mukalenga Yesu Kristo. Amen. Nzambi wa mu diulu, tuakuvua mu dinda emu, Mfumu wanyi ne Mukalenga wanyi, katuvua nansha bakumbana, Mfumu wa butumbi ne Nzambi wa tshiende, bua kubala mukanda eu. Kadi bituikala tuakuubala, Nzambi, mbualu bua udi muuja meyi a milayi avua atangila tshikondo etshi, meyi a milayi a mu matuku etu, Mfumu wa butumbi ne Nzambi wanyi, wewe kututumina Mukalenga wanyi ne Nzambi munene, muprofete weba, bua atubuluile malu onso avua mikale masokoka bua kukezuka kuetu, Nzambi wa mu diulu, Nzambi wa tshijila. Hatu tuimane kumpala kueba, Nzambi, tuetu ki batudi majinga, bualu bua dituku adi mulangala wa Alona kauyi nansha mujika, Mfumu wa butumbi ne Nzambi wanyi, pakimanakamu kumpala kueba bua kuleja kudianjila kusungula kueba, Tatu wanyi ne Nzambi wanyi, makuabu mikuabu milangala kayivua mua kusampila, kayivua mua kuama mamuma, Mfumu wa Bukole Buonso ne Nzambi wanyi, ke bualu kayi hatudi bimana muaba eu, Nzambi, bakuabu ki bimana kumpala kueba, bualu bua mu presence weba, Mfumu wa butumi ne Nzambi wanyi, muntu katu umbuka muntu wa mushindu wa muomumue. Nanku mu dinda emu nyi nkutendekena, tuakumana kubala Diyi diebe, Mfumu ne Mukalenga wanyi, amu Nyuma webe mutupeshe lumvu, amu Nyuma webe, Mfumu wa Bukole Buonso, mukuate mudimu netu matshi, mukuate mudimu ne wetu muoyi, mukuate mudimu ne anyima wetu, bua muoyi wa bunzambi buebe uvulangane mu tuetu, Mfumu. O Dieu, katuena ne bua kupanga mua kuela tuasakidila muudi mutulame mu tshidimu etshi tshia kupita. Mukalenga wanyi, utubueje munda mua tshidimu etshi tshipiatshipia. O Nzambi, tuasakidila bu muudi mutuambile, Mfumu wa Bukole Buonso ne Nzambi wanyi, tshidimu etshi nkutanta kuetu. Ni nkua mu nyuma ni nkua mu mubidi, ni mua bionso butuenza Nzambi wa mu diulu, itabujaku Mfumu ne Mukalenga wanyi, amu wakambila muntu webe Simeone kua kufua kuyi umona lupandu lua Isalele. Ke bualu kayi itabujaku bua tshidimu etshi tshileje mulume ne mukaji yonso udi muaba eu diakalengela dia kuteka kumpala kuenda Nzambi. Beneshaku meyi atuakufuma ku dibala. Tudi tukulomba bamanye bimpe ne meyi aa ki luetu lupandu, meyi ki muoyo wetu. Wa engrais munda mua mitshima yetu au nom du Seigneur Jesus Christ amen. Je crois nous avons parlé de béatitude et de celle-ci qui a été déplacée, cachée et oubliée. Ngele meji ne tuvua bakula bua diakalengela divua ditentemuna ne dihua muoyi. Et c'est lorsque Jésus dit, Padi Yezu wamba ne. Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Yezu wamba ne, Wa diakalengela ng'eu undi tshiyi dibue dia dilenduishi kudiyi. Jean, Yona. qui a présenté le Messie en son jour. Ulejela Masiya mu difuku diende. Mais Kadi. on remarque que lorsqu'il a été mis en prison, Tutu kumona na hamuelelabu mu nzubu wa lukanu. son œil d'aigle avait terni. Disu diende dia mukanku dikehele. Parce que Dieu compare ses prophètes à des aigles. Bualu Nzambi udi ufuanyikija baprofete bende kudi mikanku. Un aigle, Mukanku. c'est l'oiseau qui vole au niveau le plus élevé que tous les autres oiseaux. Mukanku nyunyi udi utumbuka ne uhahala mulu mua nyunyi mikuabu. Plus haut que tous les Pamutu ha autres. nyunyi mikuabu. Et plus il monte plus haut, plus il peut voir n'importe quoi sur la terre. Ne hadi utamba kutumbuka mulu bikola, ke hadi utamba kumona C'est ha bulaba. ainsi que les prophètes, lorsqu'ils s'élèvent, Ke nunku hadi muprofeta ubanda. lorsque les prophètes, tous les prophètes, plusieurs prophètes, tous les prophètes dans la Bible, comme ce sont des aigles, ils peuvent s'élever plus haut Baprofeta bonso mu mukanda wa Nzambi badi mua kutamba kutumbuka kulu kule. Et ils peuvent voir l'avenir et nous communiquer les choses qui vont se produire. Ne badi mua kumona malaba uvuavua ne kutuambile ne tshitshivua malaba ntshintu kampanda. Et maintenant, ces grands aigles Ndiye mukanku munene. Se retrouvent en prison, Udi udisangana mu lukanu. Enfermés. Mukanga mukangila luka mu lukanu. Et quand il était en prison, Avuaye mu lukanu. Frère Branham compare que cela à deux animaux qu'on met dans les eaux. Mwanetu Branham udi ufuanyikija wamba ne havua Yona mu lukanu ahu ufuanyikije ni nyama yitubu bela mu zoo. Si il en parle dans plusieurs endroits qu'un jour il est allé, Miaba mihita bunyu amana difuku yila. Il est allé visiter un zoo dans une ville. Uyila mu zoo mukuabu mu tshimenga tshikuabu. Il dit, Udi wamba ne. Quand il arrive dans les eaux, il commence à raconter son histoire. Écoutez l'histoire de Frère Branham. Adi ufika muaba uvua nyama mikangila mu nkanu eu, udi ubanga kulonda muanetu Branham wamba. Il dit, Udi wamba ne cet aigle Jean-Baptiste, son œil commença à être voilé. Udi wamba ne mukanku eu munene Yona Mubatiji, disu dienda diakabanga kuikala dibuikile. Pourquoi? Mbua tshinyi? Parce que l'homme l'avait retiré de son milieu, de son habitation, du désert où Jean prêchait la parole et les gens venaient à lui vers le Jourdain. Bualu muntu nyeu bavua bamumbusha munkatshi mua bantu muaba uvuaye uyishila mu Yadena. Il était retiré de son habitation, Bavua bamumbusha muaba wenda wa tshisombelu, du désert, mu tshihela, et on l'a mis dans une vieille sale prison ke kumuelabu mu nzubu wa lukanu mukoyeke, qui sentait la moisissure, le renfermait. Muni mu nzubu emu muvua mununka bibi mukangilamu. Et ce grand homme Ne muntu eu munene qui était fait pour être un aigle, pour voler dans les airs, pour être libre, uvua muenza bua kuikala mukanku munene kutumbuka kuhahala kuyene kuikala mudilekelele, il était en prison. Bakamuela mu nzubu wa lukanu. Frère Branham dit, Muanetu Branham udi wamba ne un jour, didihwedi je m'étais apitoyé sur un grand aigle. Mvua muibidila ha mukanku. Apitoyé, j'ai eu pitié. Meme kumvua lusa bua mukanku eu munene. Et je ne pouvais pas supporter d'aller aux eaux. Tshivua mua kutuala bua kuya mua butu bubela nyama mu nsanja anyi bayikangila mu nkanu to. Bon, nene baye kukatanga. Bon, mpindieu nyimone bikadi binyanguka bikole nansha ku tshinsansa. Kudi babikila ni zoo. Zoo muabudi udi mua kumona nyama ya ntambu. Udi mua kumona kashambu, ngulungu, ngandu. Mune mbakuata nyama yonso eyi bayiteka pa miaba ha miaba bayikangila mu tuzubu. Udi mua kuyimbinya kwa wenda utangila wenda umona bitu kuyimona nyama yitu kulonga mu kisuku ayi to bayikuata bayumbusha muaba wayi baye kuyiteka mpindieu tshibikila ni zoo, jardin zoologique. Budimi tshilaminu tshia nyama. Muabudi bantu baya bafuta mfranga bamona nyama ayi yabu. Kumpala bivu bintu nyama ivo ya bungi mu mazo etu a mu ditunga dietu edi, kadi mpindieu matuku akatshia twa koleshere mutambo ki kabidi miaba ayi to. Frère Branham alors dit que je ne pouvais pas supporter d'aller aux eaux Tshivua mua kutuala bua kuya mua butu balamina nyama eu to et voir ces pauvres créatures ne kumona bifukibua ebi dans bihela des cages, biela mu nsanji, des lions, ntambua, des loups. Mibuabua. Donc, ils sont en prison à perpétuité. Udi wamba ne miela mu nkanu bua kashidi. Bantu bakadi baya bamona nyoka. Il dit, Udi wamba ne alors, ma petite Sarah et moi, on devait faire un tour. Tuvua ntshia mua kunyunguluka muntu amu. Nous avons dit que pendant que maman est en train d'apprêter le repas, nous, on peut faire un tour pour visiter les eaux. Tetu kumvua ne mutshivua maulamba kakudia tuye tuenda tunyunguluka mu tshilaminu tshia nyama emu. Alors, Nonku quand nous sommes allés, hatuayi kuinaku, d'abord nous sommes entrés dans un bateau. Hashisha tuanyi kubuela mu mazuwa. Là, nous avons vu des singes. Pour quand les bateaux descendent là, sur les eaux, il y a des arbres de gauche à droite. Et vous pouvez voir les singes. Havua bato hama yaho kumichi tuvua mua kumona nyama ya nsoku Eh. neku neku. Pendant qu'ils faisaient un tour, Havua munkatshi mua kunyunguluka, c'était tout près du zoo là. bivua habwihi ni tshilaminu tshia Il nyama. dit qu'ils ont entendu un bruit là. Udi wamba ne bateleji mutoyi mutoyi. Il dit, alors nous sommes descendus. Nami kitetu kuhweka. Et il dit, on venait d'attraper un grand aigle. Udi wamba ne bavua batshifumine kukudikwatshile mukanku munene. On l'a attrapé Bamukwata par la malignité de l'homme, la ruse de l'homme. Mumuni bamukwata ku budimu ni didimuka dia muntu. Parce que nous, l'homme est plus malin. Bualu muntu mutambe ye kudimuka. L'homme est évolué et plus intelligent que tous les animaux. Muntu enda menji mabanjile bikola mato kuhita nyama. Alors, on a attrapé un aigle. Nunku bakwatshile mukanku kuba kuba kula. Et on est venu avec cet aigle, on a mis dans un cage. Kulobu ne mukanku kuwele bu munsanji. Et quand je l'ai en barreau, Muni muka mu nsanja wa nkanu wa milonda. Ah, c'était en barreau. Uvua wa milonda. Alors, No quand je me suis approché de cette cage-là kimeme kusemena habuhi ni nsanja wa milonda avec ma fille. Ni mwananyi wa bakaji. Alors, j'ai observé le pauvre ami, Mvua njoja mulunda wa nyeu l'aigle là, mukanku eu la tête, tout ça ensanglanté. Muni mutu wonso eu ni mashi. Le plume, Masala. qui s'étaient peut-être détachés là. Amwe a ku masala matuka. Je dis, mais qu'est-ce qui se passe? Meme kwamba ni chidi chipitakana nchinyi? Quand j'observe attentivement cet aigle, Pandi ntangila bimpe njonja mukanku eu, cet aigle regarde vers le haut. Muni mukanku eu utangila mulu mua nsanji. À un moment donné, muni à un moment donné, muchita il prend l'envol. Muni ubanga kuhala bua kubuka. Kingu bangu papa ubuka. Uhala ubuka. Parce qu'il était habitué à voler. Bualu uvua muibidile bua kubuka. Mais ne sachant pas qu'il était emprisonné, Kadi kayi mumanye ne uvua mu lukanu to, il se cogne contre les barreaux udituta mu milonda, et il tombe encore par terre. Ukuluka kabidi hanshi. C'est ainsi qu'il a cogné la tête, il se retrouve au sol Ke nunku muvuaye ubuka udituta mu milonda mu uhingana udituta hanshi et il se redresse. Ne wambulula mutu. À un moment donné encore, Tshikondo tshihita kabidi, il reprend la même chose pour s'envoler. Wenzulula kabidi bualu bumumuhela bua kubuka yi. Il se cogne contre les barreaux du cage. Udituta kabidi mutu mu milonda ya Il nsanji. tombe par terre. Ukuluka hanshi. Pourquoi? Mbua tshinyi? Mais c'est un oiseau céleste. Muni nyunyi wa mulu wa mu diulu. Il est fait pour voler, Muni muenza bua kuikala ubuka, pour être libre. Bua kuikala mudilekelela. Mais l'homme, Kadi muntu, par des moyens habiles, muni ku ngikadilu yende ya budimu, il l'a attrapé, il l'a mis en cage. Ke kumukuata kumuela mu nsanji. Je me suis dit, Meme kudiambila ne, ah, ei, quel spectacle plus horrible et plus pitoyable. Ebu mbualu kayi bubi bundi umona nunku bua luse ne butamba kuikala bubi. Ah, si j'avais de l'argent, Bu meme muikale ne mfranga, j'aurais racheté cet aigle mvua nsumba mukanku eu et le libérer. Muhikula ngulekela. Je me suis dit, ah, Meme kudiambila ne, ei, le pauvre aigle. Ei mukanku wa muhela. Alors j'ai commencé, je me suis dit, ah, c'est vraiment horrible. Ebi tshintu tshibi be. Un oiseau Nyunyi fait pour voler dans le ciel, dans le firmament. Muenza bua kuikala ubuka mu diulu mu mpehela. La ruse de l'homme l'a capturé, Budimu bua muntu bumukuata, l'a mis en cage. Bumuele mu nsanji. Regardez maintenant comment il se casse le visage. Mpindieu mona mudiye usunsuka. Il est utahika captif. Mukuatshibue mu lukanu. Ah, Ei, ça, c'est un spectacle plus horrible que tout ce que j'ai vu. Etshi ntshintu tshibihila ku bintu bionso binka mumona. Alors je me suis retourné pour m'en aller. Ke meme kukudimuka bua meme kuasa luendu bua kuya. Dit, Wamba ne, malgré que j'ai vu ça et que je regrettais, nansha mungamonu tshina atshi ne munganyingaladi, mais j'ai vu un autre spectacle plus horrible que ça. Ke meme kumona tshikuabu tshia tshibihe tshihite etshi. C'est quoi? Ntshinyi atshi? Quand je peux voir des hommes et des femmes Pandi mua kutangila kumona balume ne bakaji qui sont nés pour être des fils et des filles de badi Dieu, balela bua kuikala balume ne bakaji bana ba Nzambi, être emprisonnés en cage, bikala bela mu nsanji, alors qu'ils lèvent les yeux, nunku hadibo bambulula mesu wabu, qu'ils reconnaissent qu'un Dieu existe, batangila bela meji ne kudi Nzambi que muikala Dieu kuoku. est le grand maître, le grand guérisseur. Amen. Bua ne Nzambi eu mfumu munene ne muondopi. Quand ils se retournent, tournent les yeux vers les cieux, ils savent qu'il y a un guérisseur, un sauveur là-haut. Hadibo bakudimuka batangila mu diulu bamba ne eyi kudi mfumu munene mukalenga ne Mais- muondopi kadi Pourtant mis en cage ecclésiastique. Kadi habi nansha mudi binanku bela mu nsanji ya bukua ntendelelu. Ils se cassent la figure. Badi batahika mpala yabu. Ils se cognent dans toutes sortes d'associations. Muni baditutakanangana mu bunyana ne mbunyana kayi bonso bua mushindu Et kana wonso. jamais capable d'en sortir de ces cages. Mumuni kabayi nansha bakumbana kudifuku nansha ne mu bokotoka mu Voilà nsanji une eyi. situation encore plus déplorable. Monayi tshia tshitamba kuikala tshibi kabidi ntshiotshi. Vous êtes nés pour être des fils de Dieu, Nenu sunu dibalela bua kukala bana balume pour ba être Nzambi. des filles de Bua Dieu, kuikala bana bakaji ba Nzambi. connaissant qu'il y a un Dieu qui existe, Mene bamanye ne kudi Nzambi udi muikala mais dans des cages, kadi bele mu dans des nsanji barreaux, bakangile mu milonda des barreaux ecclésiastiques. Muni milonda ya bukua ntendelelu. Dans ces barreaux, Mu milonda emu, dans ces cages, mu nsanji emu, Frère Branham me dit, mwanetu Branham udi wamba ne, on leur parle d'un grand Dieu badi babambila bakulanga nabo bambila bua Nzambi munene qui était. uvua. On les nourrit d'espoir, Muni babadishe ne ditekemena, mais on démolit toutes leurs espérances. Kadi diabu ditekemena dionso badinyanga. C'est comme quelqu'un a froid, Bienza bu muntu ne mashika, vous lui présentez Un feu dessiné, un feu peint. Muni muntu ni mashika uzakala hawini kufwa umuleje mudilu muzola kuchimanu. C'est ainsi qu'on leur parle d'un Dieu historique. Kinunku mudi bantu aba bambile bwa Nzambi wa malu malonda. Ils ont seulement l'espoir. Mwene badi bo muni ditekemene. Or, l'espérance, Kadi hadi ditekemene. C'est un grand ennemi de la foi. Muni mulwishi munene wa ditabuja. C'est ce que le diable fait. Kichi diabulu wenza. Il vous met dans l'espérance en attendant. Diabulu udi ukuteka mu ditekemene mu dindila. Mais la foi, Kadi ditabuja do. C'est immédiat. Amen. La foi, Ditabuja. C'est une démonstration d'une chose réelle. Mumuni njileje bwa La foi, c'est une substance. Muni ditabuja nchintu C'est muchanza. quelque chose que vous possédez. Muni nchintu kampanda chiudi nacho muchanza mweba. Mais l'espérance, Kadi ditekemene diodi. oh, oui, ça Ni marchera. mpeta, eh, Oui, ni bienda. ça marchera. Eh, ni bienda. Non, To. Ça doit marcher maintenant. Muni bijini cha mwa kwenda mpindieu. Amen. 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 Oh, Hadi. Jésus est mort. Yesu ufwile. On l'a mis au tombeau. Kumwele mu Il a mulukita. été enseveli. Bakamujika. Mais il n'est plus dans la tombe. Kadi kene mulukita to. Amen. Mais quand on peut voir des gens Kadi hatuli mwa kumona bantu. emprisonnés dans des choses de ce genre, Bene munkanu ya mushindo yo. dans les cages dénominationnelles, Munsanji ya mangomba. Ça doit vous faire mal. Muni bijini cha mwa kunwenze bibi. Parce qu'ils sont des pour être des fils de Dieu. Walu mbalu mane bakaji bana ba Nzambi. Mais dans des cages. Bele munsanji. C'est vraiment pitoyable. Bibi ya lusalo wa bunyi. Alors, No. Frère Branham dit, Mwana tabana mdwamane. dans la nature, quand un aigle vieillit, Mubufukie mu hadi mukanku kulakaji. Il en parle dans plusieurs endroits. Kula mu myaba mitamba bu ya bunyi. Je n'ai pas pris toutes les références, Chena mwangata bi myaba yonso idi bakula bwa lwebuto. Mais je Kadi- sais Kadi ndi mumanyi. Que quand un aigle vieillit, Hadi mukanku kulakaji. Il devient trop vieux. Udi ulo mukulakaje bikolo. Qu'est-ce qui se passe? Chichenzeka nchini hadi ukulakaja. Il devient faible. Udi ulo mu udi uteketa. Des croûtes l'empêchent de voir. Bibwikilu bile finyi byende bibidi bileha bimuhangishe bwa kumona. Il a des croûtes sur les yeux. Muni udi ni bile finyi hameso henda. Amen. Amen. Maintenant, cet aigle, Pindie mukanko yo. Peut-être que, attendez que je voie un peu une référence quelque part. Ngila yi mona bi mwa budi bambole mwa bakampanda. Oui. C'est dans. Prenons par exemple, laisser échapper la pression. Ok, Twangata dishe jijini on peut prendre Lequel? Ça. Twangata na shimwe disha. Laisser échapper la pression. On peut en parler. Il dit, Frère Branham dit, Mwana to Branham mudwamane. C'est la prédication du 13 janvier 1963. Dishe mu matuku 13 ngondo wa kumpala chimu cha 33. Il dit, le grand aigle, Udwamane mukanko munena. Quand tu deviens vieux, Udwamane hadi kulakaja. Je suis au paragraphe 71. Ndi kukasumbuka milongo ka 91. Le grand aigle, Udwamane mukanko munena. quand. Attendez que je prenne un peu la référence dans. Njila ingangata mwabudi mufunda bwa lwebu. Laisser échapper la pression, 13 janvier. Mudishi dine ka dine ni leke dalwe lo hatuka. Matuku 13 ngondo wa kumpala chimu cha 33. Bon, 71. 96. Jusqu'à. On veut prendre peut-être 3, 4 paragraphes et puis ce serait Nitwangata terminé. Tusaka twa milongo tusatwa ntunai. Ok, il dit Duwambani. Ce vieil aigle, Udwamane mukanko emukulakaja. Quand il vieillit, il attrape une croûte Hadi ukulakaja. Sur sa face et sur sa tête quand il a vieilli. Hadi ukulakaja kumutu kwenda ni ku bimonenu byendeku bila finyi bidi bihweka. Voyez, quand il est empêché de voir, Udwamane hadi ubuhangisha bwa kumona. Il ne peut pas aller plus haut. Kena mo kuye mulu mutamba kutumbuka to. Il peut à peine manger parce que quand il a de bons yeux et qu'il est fort, il peut attraper un petit animal et le bouffer et le manger. Nansha kudi udi udya bikese walu hadi umona bikola udi mua kukwata chakudya ne kudya. Et comme il ne mange pas beaucoup, il maigrit. Udya bikola to udi unyana. C'est comme ça quelqu'un qui ne vient pas souvent à l'église Binonko ni muntu udi kayuva misango mivula mu ekelezi. Ou qui vient rarement. Ulohenda mu ekelezi bwa kufwa. Spirituellement, il maigrit. Il Muni maigrit. munyuma muntu awudi unyana. Même Shana di quand vous ne moto. mangez pas beaucoup, vous devez aussi maigrir. Mubufuke mu hadi kudya bikola to sudi unyana. Alors, son bec. ne peut pas s'ouvrir correctement. Mwinu wenda kawena mwa kubululuka mutu ubululuka hachibidilu to. Mukana kikale ni misanda kafu kabanda kakena kaje bimpa to kadi kaje ni lutatu, alors Non. cet aigle devient presque aveugle. Muni mukankwe udi ulo hehi kauyumona kabidi to. C'est comme ça qu'on a emprisonné les gens dans les habitudes, les traditions. Kimudi bununku Bena Kasai babungi abaja mu bilele bya bankamu muni baswika kabayi mwakulu libre to. Muntu mujija Nzambi kuyimwa kumona ulekele bilele bya chanana to, baswika bakwabo baswika mu mala, bakwabo baswika mu mineku, bintu bidi kabinashe ne mushinga to. Pingieu chintu chibiji, quand vous vieillissez, hadi ukulakaja vous devenez faible. Udi ulo muteketa. Comme vous ne mangez plus comme avant, bumudi kuchi udi muvude kumpala et cette croûte, ni bile finyebi quand ça augmente à un certain niveau, muni hadi bijunda bifika mu chihidi kampani ah, hey. on dit que Badi bamba ni l'aigle, à un jour, il prend conscience. Jikobo difuku e mukanku uduhingana muwo. Il s'envole plus haut. Ubuka mulu mutamba kutumbuka. Il va se poser sur un rocher. Uye kudi uye kuikila halubwebo. Maintenant, il commence à cogner sa tête contre le rocher. Banga kututa mutu wenda kulubwebo. Il cogne la tête très durement, très fort ututa mutu wenda kulubwebo bikola sur cette croûte-là. Ututa kubile finyabi. Il roule les yeux, ututa il unyungulula meso. Regarde en arrière, il frappe la tête. Utangila hanyuma ulwa Il cogne la croûte contre le rocher ututa bile finyabi kulubwebo jusqu'à ce que ça tombe. Tona hadi bibi mata hanshi. Lorsque ça tombe, hadi bibi mata. Frère Branham me dit, Mwanto Branham mudwamani il faut que ça tombe. udwamani bidi bikengela Parce bibi que mata si ça ne tombe pas, wali bebe kabibi mata ça va l'empêcher de voir. mone bidi bimuhangisha bwa kumona Il ne pourra pas manger. akuja to. Il va mourir. Udi ufwa. Alors pour lui, coûte que coûte, il doit faire tomber cette croûte de sa face. Kadi bwa mukanko ebidi bimuhangisha bwa kumona bidi bikengela ni mwenda monso wenza bwana bimata. Comme ça empêche même son bec de s'ouvrir correctement, il doit taper la tête au rocher. Kumuni bibihangisha ni bwa mwini wenda kukanguka ubikole bidi bikengela na bituta kulubwebwe bikole. Et finalement, cette croûte s'enlève, tombe. Lekelu wa byonso bile finye bidi bituka bimata. Alors il crie, diba diduwele lubila il bat ses ailes, se réjouit. Ututa mahwa wenda Et upapala il va usanka avoir de nouvelles plumes. Diba diudu hetulula mahwa Et il peut alors commencer à manger et commencer à avoir de nouvelles vitamines. Diba dudu mwa kubanga kuje ni kuhetulula bidishi. Il va rajeunir. Diba dudu hinga. Oh, quelle chose merveilleuse pour les aigles, mes frères. Chintu kai chilenga nungu bwa mikanku milenge. Alors, frère Branham dit au point 62 et 72, mais je connais un autre rocher auquel un homme peut venir se cogner continuellement le visage, la tête, ndi mumanye lubwebo lukwabo ludi muntu mwakulwa henda kulo kujituta ututa kumutu misango yonso jusqu'à ce que les doutes partent, tone hadi mpata iya jusqu'à ce que les soucis du monde, même ses inquiétudes partent. Tone hadi maditonda jidi abakena malo mubule. Donc nous avons aussi un rocher. Tudi hetu lubwebo. Quand vous êtes inquiet, hadi ni malu quand vous avez les déceptions, hadi ni mujijombo jibwa quand vous avez des doutes en vous, mun hadi ni mpata munda quand vous avez des hésitations, hadi ni jelangana ja nous avons aussi un rocher. Ni lubwebo lumwa. Et ce rocher, lubwebo alu il peut même vous débarrasser de vos péchés. Mun lubwebo alu jibwa kukumbusha tonu mpekatu yena. Donc c'est le sang de Jésus-Christ qui Amen. Purifie. Mashamu kelenga Yesu Kristo aja kezula. Amen. Amen. C'est pourquoi un homme comme ça, il peut s'asseoir et commencer à laisser échapper la pression. Muntu wanu nkudi mwa kusomba ulekele luhehele luhatuka. Alors vous voyez, nijoma mona comme le croûte commence avec l'aigle, kumudi bilifinyi bibanga kuvwisha muka mpofu et c'est comme ça aussi qu'un homme ne peut pas bien avaler la parole de Dieu. Kumudi bikabidi nunkuni muntu kayukumana kabidi mwa kumine dida nzambi bilenga. C'est pourquoi nous avons un autel. Kibwalu kai tujini choshelu. Nous pouvons rester à l'autel. Tujini cha mwa Nous pouvons venir à l'autel tujini cha mwa kuloko et choshelu. Prier jusqu'à ce que la croûte se casse et tombe. Amen tusambile tona hadi bile finyi bituka bimata hanshi. C'est pourquoi nous avons construit ce tabernacle. Kibwalu kai tulibeba kantempelo. Maman, Ma papa, tatu mon fils, ma fille. Mwana ni wabelu manu wabakashi. Balunda banyi mwibaka pe nunzubu bwa ulala matuku asatu kulubingu munzubu amu mukwa bwana ya ulala munjila ulala mu mujisatu jiba jimuninga bijatwenza mwabeu. Mu Ditanu diba dimue ne ngabidi, mu Dia lumingu ne meba 3. Nzubu wa ushala pende nanku ngua tshinyi? Jésus a dit: ma maison est une maison de prière. Yezu mwamba ni nzubu wanyi meme nzubu wa masambila. Donc les gens Bantu. Devaient quitter chez eux, Bavua ne tshia mua kumbuka ku mabu. Avoir un temps pour venir et rester dans la fraîcheur. Kuheta ku diba dia kuva kushala ku muchitelela. Bantu ba bungi batu bala muaba eu batu bala bengisi bangambele ne patutule mu église webamu tugi tumvua quelque chose d'étrange. Tumvua tshintu tshenyi. Donc on se sent plus près de Dieu. Muni tudiumvua hebuihi bikole ni Nzambi. Mais même peut-être que vous n'avez pas encore remarqué. Imwe ya kumisango nenu kanu tubaji. Chaque fois qu'un prédicateur nansha mwenyulo muaba eu banda mushere udi umvua une onction particulière. Umvua dilabibo dishilangana. Ndiye usangana bantu amutu ambi ne muntu kadi muibidile ku mayi wamene to meme ndi mufuma ku kwetu kwakabwa muna ku bibile bya mayi mutu mayi abanda kuli yeno meme ndi mukolela mu ku mayi eku nkadi mwenzi bidi 40 kakwene bwalo bwa nsongo ku mayi eku to ulola kumona mayi ku mayi kutushi yenu to imona mayi padi munya diulu dia bleu dituta mu mayi padi nyunyi yilwa yeno bantu bibidila muntu pita apu ya mu tshisalu uye ku midimu yenda ne ntshinyi kenansha mwa mutu na anjima na koku mbwele ku muntu mu nsambi bwalo yo nzubu mwasa wa disambila. Amen. To kumpala kuya mu tshisalu nganje kupitshila ku ntempelo nansha miniti ibidi nsambila labula. Frère Branham udi wamba ne dinga dituku wakasangana bakwa bantu meme muntu mukwa mulu kubuela mu eglise bua kusambila udi umona tatu ne mamba buela mu ntempelo baye ku tshioshelu batwaje kwenzulula michipu ya dibaka yene ka eu tatu ne mamu baselangana kakuyi muambi udi ubayi kakuyi muambi udi ubashidila badi abashikisha balayangana benzulule milayi ya dibaka ku tshioshelu mukusungula bua ninkunanga ninkutumikila ninkukokela nanshiku ebi ba balayangana apu bupukilangana udi ubalonda ka nenu nuselangana kamuyeke kamuyi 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 kakuyi mwambi bobu ni to tukabaselana kukadi bidimu ni 20 kadi muabe tudi balwa bua kwenzulula milayi yetu kadi bena sene sete bakabahwa boyi tshilele tshiakala tshia muntu lelu nganje kuya ku ntempelo ntendelele ndomba Nzambi. Peut-être kumbelu kweba bena mutumba abe mitoyi ebi kadi mwabo mukwabu udi mwalo kusambila ngowewu mwasa penda nzubu ewu tutuke bukumulengesha kabidi ikalo ushalamuka bene yabu balalakana mu munjila chanana nwamanye mona Jean Baptiste bakamwele mu prison jisi gende yabu aigle kujimaji ukawu jebeje ni nye yanyi kinyeyi kimukalo paka jebeje kati me mwinewe ndi mwana wa Nzambi yanyi halibina jankwata ukawela kanasi kuyi mujimanya kabigito et puis c'est pourquoi nous devons venir à l'autel pour que nos yeux puissent voir clairement de nouveau Jésus dans notre vie. Amen. Et que tous les soucis soient dissipés. Parce que le Seigneur Jésus, c'est un rocher, c'est un havre de repos. C'est un endroit où viennent les fatigués. C'est un endroit merveilleux. Amen. Amen. Et je crois que vous êtes certainement des aigles, vous les fils de Dieu, les filles de Dieu. Peut-être les soucis ou des problèmes vous ont combattu quelque part. Il y a un rocher. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. C'est pourquoi nous venons ici pour nous abriter contre les intempéries et la tempête de la vie. Amen. Amen. Et si vous venez vous frapper la tête au rocher, je suis sûr que vous allez avoir la vitalité. Oui, frère Branham dit, Amen. Dans la prédication, le prophète Michée, Mu diyisha dinyika dinene muprofete Mikayi. Dans le prophète Michée, Mu diyisha dinyika dinene muprofete Mikayi. C'est la prédication que frère Branham a prêchée le lendemain de la prédication La béatitude oubliée. Muyishe diyishe di difuku divua dilonda hadi muyishe diyishe dia dibenesha dihua moyi. Alors, disanka diakalengele. Diakalengele dihua moyi. Alors, il revient au problème du bébé qui avait la jambe levée là, Udi walukile ku bwalu bwa mwana uvua mukolu mukonyangana. Le lendemain. Difuku dia londa. Il commence à dire, Udi ubanga kuamba ne. Il dit, Udi wamba ne. Mais Kadi peut-être que, imwe ya kubisangu. Comme nous avons vu l'autre jour, que Jean-Baptiste a pensé, oui, il y a quelque chose qui n'est pas correct quelque part. Non, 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 les choses marchent bien, ne vous en faites pas. Bu mutu amonyi difuku dikuabu Yone Mubatiji ukadi muluka wamba ne ka muni tshintu kampanda katshiena tshienda bimpe to mianda idi yenda bimpe. Comment je me retrouve en prison comme ça? Moi qui ai présenté le Messie, j'ai vu tous les signes. Ce que Ufunkuina Yezu muleje bimanyinu bionso nkandi heta muluka. Vous vous rappelez ce que nous avions dit? Non, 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 non. C'est correct, les choses marchent bien. Sunije buvuluka tshituvua bamba tuvua bamba ne mianda yonso idi yenda biakana. Même quand on a parlé de Job, on a condamné Job, oh, tu as péché, tu as péché en secret, tu as fait ceci. Nansha tuakuila Mais bwalu bwa oh, Yobu. Job avait confiance en lui-même. Bantu bahishile Yobu bamba ni Yobu udi mwenza mpekatu udi mwenza ebini biebe Yobu uvuni jitekemena uvuni dieyemena mu yeye nkayende. Il avait confiance en Dieu. Uvuni dieyemena mu Nzambi. Il savait qu'il n'avait pas péché. Uvua mumanye bimpe munda mwa moyo wende. Il savait que tout marchait correctement. Uvua mumanye ne mianda yonso idi yenda biakana. Alors pour revenir à ce problème de ces bébés, là, frère Branham, le lendemain, Walukile ku bwalu bwa mwana wa mukolo mukonyangale mwana etu Branham udi wamba ne. Le jour suivant, il revient au même problème. Écoutez la manière dont il est en train de le Difuku dire. dia londi teleja imudi mwana etu Branham wamba Il insiste. Peut-être que vous saisissiez quelque chose. Udi unanukile imwe ya kumisangu nwabakula kantu mwabawo. Cette femme était revenue, mais frère Branham, est-ce que c'est la volonté de Dieu que mon enfant soit estropié? Mamwendo wa mwana wakalukile kwambile mwana etu Branham ndijinga dia Nzambi ndiso dia Nzambi bwana mwana nyikala mukolo mukonyangala. Non. Yeye ni to. Et la femme est repartie. Kimuka jiku yeye. Elle pensait que Uvua wela meji ne. Quelque chose n'a pas marché quelque part. Wela meji ne tshintu kampanda kintshiende bimpe kaba Non, kampanda frère to. Branham me dit, Mwana etu Branham udi wamba ne. Nous avons vu que Jésus, quand ces gens sont venus vers lui pour lui demander est-ce que c'est lui ou c'est quelqu'un d'autre, pour que nous répondions à notre maître Jean-Baptiste. Twamonu Yezu hava lwile bantu abo bakula kumwebeje ni nye yanyi mukuwabu bwanu baya kwandamuna Yone Mubatiji. Il leur a pas dit quelque chose, il a dit seulement attendez. Yeye kimubandamuna chikuwabu twabamenye ni Entrez à injilayi. La réunion ce soir. Bwelayi mujisangishe. Ce que vous entendrez et ce que vous verrez, allez dire à Jean. Comme Jean était prophète, il a compris que c'était Ésaïe 35 qui s'accomplissait. Kumvo ini Yeshayi 35 ndi munkatshi mua kuwula. Amen. Amen. Alors frère Branham dit, Mwana etu Branham udi wamba ne. Cette jeune fille-là, Udi wamba ne nsongakaji eu. Lorsqu'elle est venue, Haluileyi. et il dit Udi wamba ne. Que, il dit, mais peut-être que les jours suivants, cet enfant-là était peut-être à la réunion avec sa mère. Il dit, je ne sais pas. Udi wamba ne difuku dia londi dikuabu adi tshiena mumanye mwana nuvu mudisangisha ne mamwende. Il dit, Udi wamba ne. Ah, voilà, sa mère était présente le jour suivant. Udi wamba ne mamwende nye uvu muikala muabawu. Il dit, oh, Udi wamba ne. Que Dieu vous bénisse, ma soeur. Nzambi akubenesha. Est-ce que vous étiez ici hier? Et ainsi de suite. Uvu malaba mwabe wanyi bidi bilonda. Il dit, vous avez compris ce que je veux dire? Udi wamba ne udi muji kumvu tshinyi sokwamba. Vous n'étiez pas achoppé, Muni kuvu mulendu boto. Mais simplement vous posiez des questions à ce qui est arrivé à votre enfant. Kadi uvu wela nkonko bwa tshivu tshifikile mwane. Et Ni le Seigneur, qu'est-ce qu'il avait fait? Mukalenga tshivu mwenza ntshinyi? C'est pourquoi je te dis, ma soeur, remerciez le Seigneur pour cela. Ke bwalu kayi mwanetu wabaka jitumbisha Nzambi bwa Est-ce que bwalo. vous avez amené votre fils là? Mwanebe mwine mwene mukonyangala udi mulonenda mwabe wanyi. Frère Branham me dit, Mwantu Branham udi wamba ne. La petite mère, lorsque j'ai prié, elle est sortie. Udi wamba ne mamwe mukesa hanga sambidi wa hatu. Elle est partie avec son mari. Kikuye ine mwanene. Elle avait une foi solide. Muntu uvuni ditabuji dikolo dishinda. Aussitôt que j'ai imposé les mains au petit bébé, Kimeme kutentekela mwane ubyanza. Ça allait se produire là même. Muni bwalu buvuni cha mwakala bwenzeka mwaba Mais mwaba. remarquez. Kadi Quelquefois, misangu mikwa. Bon, elle avait la foi pour arrêter cette maladie-là. Muni uvuni ditabuji bwa kuimanyika disama divudenza ni mukolo mwane ndukonyangala. Mais les jours suivants, Kadi difuku dia londi. Comme elle n'a vu aucun résultat, elle était un peu inquiète. Umwamonyi difuku dia londi biheteka bi biheteka ki ukavu Alors- ujele meji. Elle est venue pour savoir pourquoi la jambe de mon fils ne descend pas, ne devient pas normale. Kikulu ibwa kungebeshe ni mbwa chini mukolo wa mwananyi kawene walukile ulo mulula. Je n'ai rien dit. Ki tshivua muamba bwalu nansha bumwe. Je me suis dit, mais elle croit. Ki meme kudiambilile kadi sinye udi witabuja. La fille croit vraiment que cela doit arriver. Bwa ni tshindi muambe tshini tshikala mua kuula. Mais elle m'a posé la question, frère Branham, Kadi wakangele lukonko ambane mwanetu Branham. Est-ce la volonté de Dieu que mon enfant soit infirme? Bwana mwana nyikala tshileme ndanyi. Est-ce que c'est la volonté de Dieu bwani gisama janja chufu chikira muchitukoma tukosi kinta chishe nunkwe wanyu To. wakayomena gisama janyaji o chintu chanyaji to ce n'est pas la volonté de Dieu que cette chose reste sur toi. Ki disua dia Nzambi bwani disama jini bwalu budi bukutatshisha bushala Dieu ne veut hawe. Pas que ses enfants soient inquiets. Nzambi ki mujinga na bana bende bikala beilanganangana. J'ai dit non, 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 ce n'est pas la volonté de Dieu. Ki disua dia Nzambi bwana mwana bikala na nkuti. Frère Branham me dit, c'est exactement ce que cette mère attendait. Mwanetu Branham udi wamene kipyo vyovyo chuvwa mama umwinjila. Et elle dit, c'est ça que je voulais entendre. Unamene mwanetu Branham kichimbo. Et Dieu a honoré sa foi. Nzambi kushindika ditabuje dia muka jao. Amen. Amen. Maintenant, remarquez. Pindie munai. Il dit, Udi wamba ni heureux celui pour qui moi, Jésus, je ne serai pas une occasion de chute. Yesu udi wamba ni wajakalengela ngewu undi mema Yesu chiji boda chilindi. Une béatitude déplacée parmi les béatitudes, mais placée entre les autres paroles. Muni munkatshi mwa meyi makuabu. Comme si c'était une béatitude oubliée. Yenza buni diakalengela dindi homoyi. Mais elle n'était pas oubliée. Kadi diakalengela kadi budi homoyi to. Dieu l'avait déplacée. Nzambi vumu ditenta muni. Comme frère Branham me dit, Mudi mwanetu Branham wamba. Dieu a déplacé cela. Nzambi utente mwina diakalengela. Il l'a glissé là-bas loin, Muni wakajiselemusha kwaka kule. Un peu plus loin. Muni kutamba kuikala kuleha. Dans Matthieu 14 là, Mu Matayi chapitre 10. Pourquoi? Bwa tshinyi? Pour que nous puissions saisir cela aujourd'hui. Bwani twamona mwakulu kumvu china chilelu wa bandai. Heureux celui pour qui je ne serai pas scandalisé. Wadiakalengelenge wungikala meme chimwa kulendusha. Les choses arrivent exactement à l'heure. Muni bintu bidi bifika mu chikondo chabi. Jésus n'a pas repris Jean Yesu kimu kimutandishe yona to. Pour dire oh non, il a dit, mais qu'est-ce qui est allé, est-ce que vous étiez allé voir un roseau agité? Non. Kimwambele kimutandishe yona mwamene nuvuba ye kumona bilongo chituta chivuba nyungishani. Un prédicateur qui est tout le temps ballotté, un homme qui est ballotté à tout vent de doctrine, Muni muyishi udi yeya ututakana kumpehele yonsu ya bukwa ntendelele. Me dit, mais parmi de ceux qui sont nés des femmes, il n'y a pas paru plus grand que Jean. Wambile ni kwaba bonsu badi balela kudi bakaji akwena mutamba yona to. Parce que Jean Bwalu yona l'a présenté au monde. Wakauleje Yesu ni mwana wa mbuko Parce que wakunye. tous les prophètes ont parlé de la venue du Messie. Bwalu ba profeta bonsu bakwile kwa jilo dia. Mais Jean, lui, Kadi yona yeya il a pointé le Messie. Il l'a présenté. Umufunkwine kumuleje kudi bantu ni kimasi yenye. Alléluia. Amen. Et frère Branham me dit, Mwana tobana mudu wambani. Il était celui qui l'avait présenté. Uvu euvu mumuleje kudi bantu. Ainsi Nunku en sera-t-il dans le temps de la fin. Kimwikala bika bidi nunku mu chikondo cha kunshikidilu. Amen. Amen. Frère Branham dit, ainsi en sera-t-il au temps de la fin. Kinunku mwikala bika bidi mu chikondo cha kunshikidilu. Oh, Hey. Merci Seigneur. Basakajila mukalenga. Ça, c'est vraiment glorieux. Echintu cha butumbi. Bienheureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Yesu ndi wamene wadi akalengela nge undi meme Yesu chidi boda chilendushi kudi. Ne soyez pas scandalisés. Kadi balendushi boto. Il y a beaucoup de gens qui seront achoppés. Nikwikala bantu babunyi bikala mwakulenduka. Et Ni Jésus a déplacé cette béatitude Yesu pour que mutenta munaji. Vous ne soyez pas achoppés. Yesu mutenta munaji akalengele dibwana kanu kadi balendushi boto. C'est pourquoi quand Frère Branham baptisait, Havumane tubana mubatiza. À l'année 33, Mu chidimu cha 33. La colonne de feu est descendue publiquement. Dikunshi diakajiri dihwekele mu meso mwa bantu Et bonse. les gens ont entendu la voix venant du ciel. Ki bantu kuteleji di difuma mu diulu. Que comme Jean-Baptiste, Banjambe nanu muvo yona toi mubatishi. Aussi, Wewe heba. tu as un message qui doit préparer ma seconde venue. Amen. Wewe heba no muvo yona mubatishi ni wikale no mukenshi wikale mokulongolola chivo ja idibidi. Maintenant, Frère Branham dit qu'il en sera ainsi au temps de la fin. Tubarana mudomene ni bikale nunku mu chikondo cha kunshikidira. Heureux pour qui je ne serai pas l'objet de scandale. Yesu chidi boda chilendushi kudi. C'est pourquoi les gens se demandent, mais nous nommons Yesu Moulou. Udi kwepi? Heureux celui qui comprendra. Ewe wa diakalengela. Heureux celui qui comprendra que je ne suis pas, que ce ne sera pas l'objet de scandale. We wa diakalengela ngwikala mua kuteleja ni meme Yesu. Bibi kele matuka ukangula macheba chele manye mushindu ngikele mwa kwamba to. Amen. Ye udi wamba ni Amen. Amu yona muleja Yesu Kristo amu kimwenzeka bichikondo chako Kunshikije. Kibwalu ka Yesu yuwamba ni wadiakalengele ngwikale memeu chijimo ja chilendwishi. Amen. Chivo chipangishe Jean, c'est parce qu'il pensait Bwalu uvwelanga na meji ni. à la manière que Jésus viendrait Mu mushindu wikala Yesu. Avec son vin à la main pour prendre le blé et les amener au grenier. Mu mushindu wikala yo mwakulu ni chihehwidi bwa kwangata mponda Et kuyikwitwa. que le millénium va commencer. Bwani bukalenga babili muchinu n'ubudi C'est buba. pourquoi lui-même les apôtres ont demandé à Jésus, Bwalu kaitondo bapostoli bebejele Yesu est-ce ni. en ce moment que tu vas rétablir le royaume d'Israël? Mu chikondo chine mwikala mwakulu bukalenga bwa Israeli. Il dit non, ce n'est pas à vous de connaître le temps et le moment que mon Père a Ki fixé. Yesu kubambile ni kimbwa lubwenu bwa kumanya chikondo ni jiba. Les gens poussaient Jésus Bantu bavu basaka Yesu. Pour qu'il soit le fils de David. Bwani ikala mwana wa David. C'est pourquoi on l'appelle le fils de David. Fils de David. Mwana wa David. Donc, Mwana wa David. on pensait qu'il est venu pour régner. Muni bavu bele meji ni mulo bokukokeshi. C'est pourquoi beaucoup de gens sont scandalisés. Kibwalu kai bantu babunyi mbale Oh, nishibwe. palo Yesu, Eh. palo Yesu. Ujumanye ni Yesu nalwa. Bishi. Sondons les Écritures. Tondola imifundo. Qu'est-ce qui est promis? Mbala ya chini. Mbajisha bantu bilushito bine eh, palo Yesu apo. Eh, nitubona mulupepe. Palo Yesu. Uyu mugenze menji bishi. Ifanye Mifundu jiyamba. bishi. C'est pourquoi il dit heureux pour qui je ne serai pas une Bwalu autre kai wamana scandale. waja kalengela ngewundi mema Yesu chijibo ja chile ndishikudi. Amen. Amen. Heureux. Waja kalengela. Heureux. Waja kalengela. Celui qui comprendra les Écritures. Amen. Waja kalengela. Heureux. Wikala mwa kungu mifundu Celui qui verra l'accomplissement des Waja Écritures. kalengela ngewikala mwa kumona mudi mifundu yuula. La Bible dit qu'il viendra comme un lion. À la seconde venue, il vient comme un lion. Mukano zambi domene mudi vudi bidu vu muntambo. Mufundukai. Ebeje bantu bonse ni bambe nujulo bunyama wa Wa ntambo. mu zodiac. Muchidi minanzeji. Il y a 12 signes. Kudi bimanyinu jukumi ni bibidi. Le premier signe, c'est la Vierge. Chidimanyinu cha kumpala muka. Pour montrer que la première venue, il est venu par la Vierge. Wakuleje ni jifoja kumpala muvu kudi mukashikama. Le dernier signe, c'est le lion. Muni chimanyinu cha ndekelu ntambo. Ba cancer, ba bélier, ba gémeaux, bien soit bidi muchijiminansaji. Mais la dernière figure, c'est le lion. Muni chimfanyi cha ndekelu ntambwa. Il vient comme lion. Muni duvu buntambo. Bwalu nzambi mufunde bible isatu. Bible wakumpala nchijiminansaji mwibiji pyramide udi mu Egypte awo. Musaka. Mwisatu bible wetu udi mufunde wewe. Wamabeji. Kayene yibengangana tu. Mumukanda wa nzambi mwabu mujibamba nujule bunyama wa ntamba mbwakabuli bujiku. Un ange descend. Domene mwanjelu duhweka. Il piétine la terre. Ujata bulaba. Il crie comme un lion. Wele lubile munu muya ntambo Il ukungula. rugit comme un lion. Muni ukungula muya kala ntambo ukungula. Et à ce moment-là, le septième messager est sur la terre. Muchikondo chidi wele lubile ukungula buntambo achi mwanjelu musaji wa mwanda muteka tudi habula. Amen. Amen. Donc, l'Apocalypse dit, c'est ça la seconde venue. Mwakabuli budi kumisiki jino ja mukalenga. Oh, mes Eh, frères. bana betu. C'est pourquoi nous avons parlé de beaucoup de types. Bwalu kai tudi bakola bwa mifano ya bungi. Comment Eliezer Mushindu kai vwe Eliezer. est allé chercher Rebecca. Uyile kukeba ya C'est sur le chemin de retour, Munu munjila wajalukili. la rencontre. Kimu akatuta kena bu. Mais Rebecca a vu Isaac dans les champs. Kaji lebeka umwene Isaka mubudimi. Amen. Amen. La rencontre, c'est autre chose. Muni dituta kana nchintu C'est chukwa. ça l'enlèvement. Muni kijambu ibonjo ja. Mais vous devez rencontrer Jésus. Nyini chama kututa kana ni Yesu. C'est pourquoi heureux Kibwalu kai waja celui kalengela. qui comprendra les Écritures. Ewikala mwakumva mifundo. Heureux. Waja kalengela. Donc vous êtes heureux Ibaja kalengela. quand vous comprenez ces choses. Anu jinumvo bintu. Vous êtes heureux Niji baja kalengela. quand vous les croyez. Anu jinubita Vous badila. êtes heureux Ibaja kalengela. quand vous le recevez. Anu jinubi akijila. Qu'est-ce que vous avez fait? Qu'est-ce que les autres ont fait pour ne pas recevoir Baji cela? babenga baji kabayi bakijile bintu ebyo abachili bubenza nchini. Ils disent que non, on ne connaîtra pas les sept tonnerres, ne sont pas connus, Jésus n'est pas venu. L'Apocalypse dit, mais l'Apocalypse dit, s'il est accompli, c'est quoi? Bwana kabuli budi kumikimbukumba. Wakabuli budi kumihadi bukumba na mbwene kwamba chini. Amen. Amen. C'est pourquoi Kibwalukai. nous sommes arrivés au moment où vous devez avoir confiance que vous êtes réellement un élu. Tudi bafika mu chikondo chani. Nuheta kudieyemena munene wa munuvu ntetu aba tudi basungula. C'est pourquoi quand Jésus a dit à Simon Pierre, viens sur les eaux, Ke bualu kayi Yezu hambile Simona Petelo ne lua kuende heba ha mayi mundi ngendemu. Simon n'a pas hésité. Simona kena ela mpata. Les autres pouvaient se demander, ah, mais Jésus appelle Pierre à marcher sur les eaux. Yezu ubikila Aka. Petelo bua nendele ha mayi. Aka, aka, aka. Ebu bualu bua dikema be. Mais Pierre est sorti, Kadi Petelo uhatukile. Il a commencé à marcher sur les eaux. Kwenda ha mayi. C'est ça la foi. Ke ditabuja ndio. C'est ça croire Jésus. C'est ça croire la parole. Ke kuitabuja dia Nzambi koko. Donc, c'est ce que vous êtes. Vous devez avoir une assurance. Ni kichinu dinenu aba nuvuri chamakana ndituishibu. Amen. Amen. Que lorsque nous sommes debout, Bwana hatuli bima. Lorsque nous faisons une prière, lorsque nous demandons quelque chose, nous devons croire que c'est terminé. Et c'est terminé aussi. Que le Seigneur vous bénisse. Mettons-nous debout. Kimana ikulu. Nous allons entonner un petit cantique. Nibikala mwa kututumina musambu. Le directeur des chants nous entonne un cantique. Mutumi wa misambu atutumina musambu. Et puis nous allons murmurer quelques mots de prière. Hashishe nitukala mwa kunungana ndambu mudisambila. Je l'aime. Oh, je l'aime. Oui, je l'aime. Oh, Parce qu'il m'a sa vie pour moi. Chantons encore une fois, oh je l'aime. Tuimbaye kabidi Est-ce que musambu. vous l'aimez réellement de Udi votre mumunanga cœur? mubulelela kushu. Oui, je l'aime de tout mon cœur. Mumunanga na moyo wanyu. Oui, je le crois de tout mon cœur. Muitabuje na moyo wanyu wonso. Oui, je l'aime. Ambila Nzambi akupesijishimu munda mwa moyo webe wakukuka kujimukubikile nansha bajimukubikila yainebe tole muchimungu Nzambi katutwaje mujimulekele kunjile to. Prions le Seigneur. Zambi tatu wa mujulu, Zambi tatu wa chendelele. Nganyi mukwabu utukele mwakubikile jibo bweji. Bwalu wewa kiwa katunanga kutusungula kutubikila lelo ujuleje ninye kujilubwebwa lwakamena bukututa luvwa Paul mwikala wamene lubwebwelu luvo lwende lulonda bana ba Israeli kibwalu kayi mwewe Yesu wa mushindo wa momomwa uji wende utulonda miaba yetu ya mijimu munsombelu yetu tatu wa bongi Nzambi wa mujulu mwabo tutu twendela bwalu bwa jinga jebe wewa bwa mukalenga wanyi tutute mutu wetu kulubwebwelu jilukela mukalenga Yesu Kristo bwa mpata mukalenga wa butumini Nzambi wanyi bwa manunganyi bwa masama bwa mukalenga wa butumini Nzambi wa chendelele. Dielakana, Mukalenga wanyi ne Nzambi wanyi, diumbuka dikale kule netu, tumvue ne tuetu, Mukalenga wa butumi ne Nzambi wanyi, etu mena mafunda munda mua bianza biebe, Nzambi wanyi ne Mukalenga wa tshiendelele, etu mena constamment adi mu presence webe, Nzambi wa mu diulu. Ke bualu kayi, Seigneur, tubadisangishe munda mua dindemu, tumvue Mfumu ne Nzambi munene ne uvua mukangula cage, uvua mukangula barreau, uvua mukosa nkanu bua tuetu aba tulue mu presence webe, tupatuka tuikale libre, tuikale bana ba Nzambi ngwewe. Nzambi wa mu diulu, pikala bantu ba ha buloba, Mfumu wa bukole bonso ne Nzambi wanyi, babakuata nyama, bakuata nyunyu ya mu diulu, bele mu tuzubu, balamina, bua bantu bikale babandila Tatu wa butumbi ne Nzambi wanyi. Kole mutuma munda mua buloba emu, bua ha buloba babandile bua kutuseka, kadi udi pakateka Adama mu budimu bua Edene, Seigneur, mbua ne uleje bimpe ne muna mudimu wanyi muakane tshishiki. Ke bualu kayi mudimu eu, Mfumu wa bukole bonso, udi mutuadije munda muetu, wewe kudiye nawu too ne ku buakane bua tshishiki. Tatu wa butumbi ne Nzambi wanyi, Itabujaku Nzambi wa mu diulu, umue wa ku bana bebe bonso, udi wangata diyi diebe, udi ukuteleja. Nzambi, enza bu muntu weba, Mfumu wa Bukole Buonso. Petelo wakitabuja tshikemu tshieba, kuendaye ha mayi. Kadi buntu ba bualedi mu yeye ukavua udina hambidi, Mukelenge ansungila, umukuatshile ku tshianza. Nzambi, kuata tshianza tshia muluma, kuata tshianza tshia mukaji yonso udi muaba eu, Mfumu wa Bukole Buonso ne Nzambi wanyi, bua mianda ya pa buloba, mianda ya lutatu, mianda mikuabu yonso kayimanyi mua kumuenzela bualu, kadi umupulumuna, ikale kumpala kueba Nzambi wa tshiendelele. Tatu, tutukushile dituku edi, tukushile tshidimu etshi, ne matuku ene ngundu eu wa kumpala, Nzambi, tumuteka munda mua bianza biebe, nye tuafumi ku mesa a Mukelenge. Nzambi, udi mutuambile munda mua Diyi diebe ne, Mu mesa a Mukalenge emu mudi bukole bua buondopi, mu mesa a Bukalenge emu mudi mabenesha a Mfumu wanyi ne Mukalenge wanyi. Ke bualu kayi itabujaku hatukadi tuenda ha Nzambi, upeshe mulume makanda, bukole bua disambila, bukole bua Diyi diebe, bukole bua muoyo webe mu presence munda mua nzubu yabu. Tatu wa butumbi ne Nzambi wanyi, a sentir reellement Seigneur dishintulula diudi presence webe muikale bua padi muntu utabala ukumona umvua ne Nzambi Bionso bidi bikala biakane, butumbi, lumu, buakane, bunema, tuakualuji bu Mukalenga wanyi, bualu mua kuakumanyina wewe, Seigneur. Ikale dibenesha kudi muanetu wa bakaji muaba eu udi muikale upitshibua ku disama, nyeye mufunda mukanda batume bimpe ne muanetu wa bakaji kanyeba. Tatu wa bukole buonso ne Nzambi wanyi, tshianza tshiebe ki ntshipi bua kuondopa. Mukalenga wa bukole buonso, muaba wonso udiyi, olola tshianza tshiebe. Tatu, ki mbua patupu wakamba ku butshipu tshiandi bionso biakumbanyi, bualu bua kuyeba bunda munda, tuakamana kumvua biakane. Ke bualu kayi, Mukalenga wanyi, tudi tukulomba, tangila muanetu wa bakaji, umvue bimpa, Tatu wa butumi ne Nzambi wanyi, bualu sante muakana ngutu mutupeta ku mutshi mutshiamakana, diba diwakamba ne bionso biakumbanyi. Ki amu yeya nkayenda muaba eu, kudi bakuabu, Mfumu wanyi ne Mukalenga wanyi, bapanga muine mua kuamba, bapanga muine mua kufunda. Tatu wa bukole bonso ne Nzambi wanyi, mikuabu misangu bakaba batshioka, bamba ne, Oyi, disama dianyi adi, bidi bingenza abi, Mfumu wanyi ne Mukalenga wanyi, wewe ki wetu utudi nenda, Mukalenga wa bukole bonso, bi wetu, bi weba wewe ki wetu vi. Ke bualu kayi, ke balume beba, ke bana ba balume beba, ba bakaji beba, mbobu aba Nzambi. Tatu, patuka tupatuka muaba eu, Mfumu wanyi, Mukalenga wa butumi ne Nzambi wanyi, munda mua buloba ebu tudi ne majinga, bualu bua pikala musuka musanka, kadi mubidi eu, Tatu wa bukole bonso ne Nzambi wanyi, wewe mujinga tshia kudia, Tatu wanyi manya mua kutshipesha. Wewe udi mutuambila, Hanumana kulu mua disambila mutuimanye mu dinda emu, mutuatendeledi, tuibe tujima ne bionso bituakulombi, watupesha bi Nzambi wa tshiendelele. Tushindikijaku, Mukalenga wa bukole bonso ne Nzambi wanyi, Bualu bua muana mukaji eu wakumvua bimpe ne, malu onso adi kaayi enda mu biakana kena mu disua dia Nzambi. Ke bualu kayi Nzambi wa tshiendelele, itabujaku bua diebe dijinga, diebe disua dikumbane mu bana bebe. Tu accorde tes faveurs, nous avons beni ton nom. Donne-nous de la nourriture pour ce corps, gueris aussi ce corps Seigneur. Au nom de Jesus, nous l'avons demandé pour ta gloire. Amen. Que le Seigneur vous benisse.